Okujira bayereberana gabo ebyona byabaho hagati ya sha ishatu n'ecweka nina zakashishikirizo. Umuvuji w'amati wanagavugira apichi namba UEX notabe na mukaga kashare B ekika cha UG box nuwe yaferaho kandi kigambwa ngo ogo nuwe yatomera ekitorera ecyaba cyikorere amashita. Abagweshe hati ya kure yayikanga mboni yagitiye ya nore yagiteze kikani ekirizo yagiteze rubaje no yabagweshe jira yabagweshe jira wapi kimweni ya robere cyaneza kumenya yagiteze rubaje yamutera busobwantama haro kubuza yamutera busobwantama. Omugenzi yaba naruga ogwa Masaka bice kitrera namba KBD Ren Chendanina Kasher Q kolgo mu kampuni ya Dakao Transporters we yanaruga ogwa Mbarara. Njena bamate bacendeza ari speed ahubwo speed z'abamate kandi asimvaya na overtaking abashana mukashamba mwendeze kiro cyamwendeze kiro no shaka kashesha huya nasimbura hati we ya ino turumu yagitera yaguza muri Thierrysia yanurwo mure kandi yizangwa mu rwudo kubirwa hagati ne kuraba herukura abiyarabiraho kuriya bajyangu yanayircyarwa hagati yo Polisi kurga kitebe kikoro Mbarara yabasa kwikomwanyugu kubaza kukibira umugenzi ogo bashangatine cyandiko cyona kandi ogo tiyamanyo. Wapichi yatera motoka yagira munaka kuki ureki zakwatera ati n'igishaya bura kutamba abamanigiye kubeyine nakandi se kubeye buri Amheri yabyona eberuka byatwarwa agitebe kikuru cya polisi Mbarara kandi omubere gomjensi gwatwarwa omukabafo Mbarara. Atarjira umwanya wo twasiga ibikwerina na munonga barukora bikwatine byenjena nabagezaho ogarobteka amahandugu ogwambarara Masaka y'Ibutandu yaba ahibinji barukumanya kakora nori. Aha wa TV West ndi Senyomo Gideona.